Alright, so what is going on, everybody? Welcome to my channel, and today I am in a park outside my university, and it's a Friday afternoon, and it's gonna be my last week in Korea soon, so I thought I'm gonna have a taste of a lot of Korean alcohol. But I can't do it by myself, so I enlisted the help of some of my friends, and that's what we're gonna do today. We're gonna have a lot of Korean alcohol. 자, 저희가 처음 먹을 술은 카스 패시인데요. 되게 유명합니다. 맞죠? 맞죠? 아 이것도 해줘야 돼? 아, 해줘야지. 이게 한국인 특성이잖아요. 짠! 짠! 야, 벌써 한 잔 마셨는데 뒤에 게 무슨 맥주? 그냥 기본적인 이거 솔직히 카스는 기본적인 맥주야. 그냥 한국 맥주. 한국 맥주 맛? 이걸 뭐라 설명해야지? 외국 맥주를 내가 먹어본 적이 없잖아. Cass beer. This is a Korean beer. Yeah. Oh, but do you have like any Korean drinking traditions? Or like, we normally do this with glasses. That's right. And we pour each other's glass. Oh, okay, okay. And we kind of do this cheers kind of thing. Uh-huh. Yeah, we just say konbe like that. Konbe. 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 Yeah. Konbe. Konbe. That's a very light. It's light. It's lighter than beers that I tried back home. I normally don't drink, but Okay. this sucks. Why did you drink this? I mean, 그 유명한 망고링고. 알고 여자들이 좋아. 그지. 여자 없는 거. 자, 냄새 한번 맡아보세요. 망고 향이 확실히 나. 맞아 이거 망고 향이 있어. 짠! 짠. 망고 역시 맛있는데? 응. 그러니까 망고 맛 나는데 망고 맛 난다고? 쓴데 그냥? 그냥 이 혀가 어떻게 되는 거야? 좀 음료수 같은 느낌이 있어. 이거는 맥주보다 술보다는 좀. 약간 맞아. 어. 약간 맥주 맛보다는 확실히 망고 주스 맛. 망고 주스 맛. We got this mango flavored beer, and I'm here with Maria. Hi. You like mango flavored beer? Yes. I'm pretty sure Thai. Come back here. It does smell like mango, and I like that already. I told you guys to say konbe as we, clean our glasses. We just could say jan as well. Okay. So this time we should try jan. Jan. All right. Jan. That is sweet. Good. Yeah. Like the burn is gone. I don't feel it like burning. It feels like girls would drink this. Yeah. More than guys, I think. I don't like it. I'm out again. Even before I came to Korea, I've always heard about soju. So we're gonna try this, and it comes with like this little cup, a Korean version of tequila. Yeah, it smells like very alcoholic. You take this like a shot, right? You take this like a shot. Yeah? Oh no. It burns. I just really hope that the effects aren't that bad. 이거 처음 봤어. 아, 근데 우리는 그 뭐지 참이슬 후레쉬나 아니면 처음처럼 같은 거 마시니까. 16도. 16도면은 그래도 일반 소주보다 좀 낫네. 개맛있어. 맛이. 근데 확실히 순한 거 맞아. 순한데 맛없는 거 똑같아. 나는 그래도 후레쉬. 아, 그래? 그럼 먹어봐. 왜 일단 먹어봐. 왜 그러는 거야? 영상의 재미를 위해서 그러는 거지? 그럼. 악감정 담는 우리 거 그런 거 아니지? 성공해야지. 맞아, 그렇지. 큰일 날 것 같아, 미리. 안 돼. 두 잔째 마셔보니까 알 것 같아. 뭐? 확실히 더 맛없어. 나는 이거 차가우면서 맛있을 것 같아. 이게 뭐 참나무 통해서 뭐 만든 거라 하는데 뭐 참나무 맛이 느껴지는지 잘 모르겠어. Di solito quando facciamo i shottini in Italia usiamo dire giù, giù. Esatto, esatto. Quindi faremo così. Una alla volta. Giù, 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 giù. No, non mi sembra così tanto leggero. E l'alcol ti colpisce dopo. Giù, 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 giù. Pensavo più la tua reazione così
ne aveva messo di più. Quindi 이 불길한 빨간 뚜껑 보이십니까? 나 이거 보기만 해도 무슨 도수가 25도입니다. 참이슬이 몇 도죠? 17? 프레쉬가 16점 몇 도인가? 시골에서 우리 큰아빠들이 제일 좋아하는 원래 아이유 있었는데 아이유 어디야? 원래 한국에서는 소주를 따기 전에 한번 흔들어야 됩니다. 이론은 이럽니다. 6시, 1시, 12시. 오? 오 조금만 저거 야. 우와! 이거 좀 야 이거는 술이 아니라 일단 그냥 뭐 상처날 때 파는 진짜 몸에 쓴 게 몸에 쓴 게 뭔 소리야? 입에 쓴 게 몸에 좋다. 그런 마인드로 딱 해가지고 딱 마시는. 이거 따라버리면 안 되지. 와 이거 진짜 아니야. 야 물 좀 줘. 이거는 좀 추억의 향이 좀 많고. 진짜 알코올 램프로 막 시험반을 소자로 장악하는 기억이 지금 물씬 내. 이거 불 붙이면 타는 거 아니야? 첫 잔이라고 그랬어. 첫 잔이라고 그랬어. 한 번 더. 짠. allora, questo dovrebbe essere l'alcol più forte tra quelli che abbiamo provato. 20%, 25%. 25? Quindi penso che in realtà questo è il soju con cui mi sono ubriacata. Al festival dell'università. Mi è bastata una bottiglia di questo e sono partita. Io non ti ricordo il tempo. Siamo vicini al campo. Ok, giù. Forte. Questo proprio... Colpisce dritto in gola. Esatto. Però se volete ubriacarvi questo è perfetto. This is the really hard one, Right. right? Okay. It's a red one. Oh. Okay. So when Filipinos drink, Uh, what do they say? in the Philippines we say tagay. Tagay. It means drink now. Okay. Tagay. That burns more than the other two did. This is more like it actually. What? I like it better. Give me another. You sure? Yeah. Tagay. Tagay. Ah. Okay. Okay. I like one more. 이거 과일 소주. 나는 개인적으로 과일 소주 별로 안 좋아. 과일 소주가 맛이 이 정도를 느끼면 딱 절반. 앞쪽만 앞쪽은 좋아한다. 뒤쪽은 좀 이게 혜인 종이컵에서 따라놔서 그런지 모르겠는데 색깔이 뭔가 연하게 뭔가 좀 뭐라지? 핑크빛 같은 거? 보는 것 같기도 하고. 니가 취해서 그런 거 아니? 냄새는 그냥 자몽 냄새. 냄새 진짜 다 먹. 맛있지 않아? 처음에는 자몽 맛이 나네. 근데 뒷맛을 가니까 좀 화가 나. 자몽 맛 느껴지다가 소주 맛이 확 나버리니까 좀 화가 나. 그럼 한 번 더 먹어. 그거 아니야. 모르겠다. 지금 몇 시지 지금? 지금 낮 2시 반쯤 됐을 것 같은데. 성모이가 말한 것처럼 처음만 딱 좋고 뒤에 가면 갈수록 뭔가 좀 이게 계속 마시면 처음에 좋은 맛도 없어져. E adesso abbiamo questo soju fruttato a Confermo, confermo. sì. Questa volta faremo lo shot insieme. Con il brindisi. Il brindisi più diffuso in Italia, Ok. che all'estero però viene molto mal interpretato. Soprattutto in Asia, diciamo così. Cin cin. Giù giù. Sembra... Che sembra? Arriva dopo perché il bello del soju è che si può bere quasi come acqua, però secondo me tra una decina di minuti iniziamo già A partire Esatto. alla grande. Okay, now that is dangerous. That is dangerous. That takes the sting out of the original, like, milder soju. Nothing. It's there. I can feel it. But right now, there's nothing. I think this is a drink Thai should sample. 자몽? Okay. No.
이거 내가 왜 설명해? 쑥스러. 지평 생 막걸리. 코리안 바오. 야, 코리아 라이스. 코리안 바오. 야, 코리아 라이스 드링. 성모 일어나. 아니야. 지평 양조장은 대한민국의 등록 문화재 제 594호입니다. 알았어. 제 594호입니다, 여러분. 성모 알았어. 이게 소주를 먼저 마시다가 막걸리를 마시면은 아주 확 가버려. 막걸리 섞어야 돼. 아 막걸리? 아 기다려봐. 여기 이렇게 딱 해가 예전 섞어줘야 돼. 심정물을 아, 이렇게 올린 다음에 그래 표현 아주 좋다. 이 새끼한테 입만 벌리면 거짓말이 자동으로 나와. This is my first time drinking makgeolli, and I'm here with Maria, and we're gonna see how Filipino I get when I react to makgeolli. It looks like milk. It looks like milk, right? Yeah. The smell is like beer, but with some other strong like hard vodka or Okay. tequila. Putang ina. To all my Filipino friends who are watching this, you guys know what that means, but you don't feel it at first, but then it just sneaks up on you like it just it sneaks up on you. Alright, no, seriously. Do not drink this when you've had soju already. That's true. 야, 안 가둬라. 이 새끼 혼자 속 빨라고. 네, 이것도 막걸리다 보니까 흔들어야 되잖아. 아, 네, 너무 빠른데? 아 괜찮아, 봐봐. 믿어. 났어. 그냥 따면 아까처럼 터지겠죠? 여기를 끝을 두드립니다. 확실히 바나나 냄새가 많이. 근데 우리 엄마가 말했거든. 음식 가지고 장난치지 마. 이게 장난친 건지 아닌지 마셔봐야지. 아, 오케이. 냄새가 지금 약간 진짜 그 바나나 우유랑 똑같아. 이것도 맞아. 엄마가 말했어, 우리 엄마가. 음식 가지고 장난치지 마. 야, 너 그 형광펜에서 바나나 향기 나는 거 아니야? 나가 뭔지 알아. 막걸리 그거 담근 거야. 막걸리를 좋아하는 사람한테는 좀 그렇고 싫어하는 사람들한테는 좀 바나나 향기가 그래도 세니까 마시면 좀 괜찮을 것 같기도 하고. 일단 엄마한테 좀 혼날 것 같아. 돈 좀 나야. Il soju sta pian piano salendo e facendo il suo effetto. Bisogna farlo dalla mia parte. Maccoli? Makgeolli al gusto banana. L'odore L'odore è sa banana. di banana uyu. Esatto. Vediamo il sapore. Mi stanno iniziando a tornare flashback dell'infanzia quando mia mamma mi costringeva a bere lo sciroppo per la tosse. Ho detto tutto. Grazie mille di avermi fatto celiaca, mamma e papà, perché mi sono risparmiata un po' di antibiotico per la tosse, fantastico. Sciropposo, veramente. There's a banana flavor to it. This is the last drink, right? Yeah. Okay. It tastes like banana milk. Like if you spike or like if you put something like vodka in banana milk, that's what you get with this. Yeah. No. That's no. That's good. I'm done. And that has been me and my friends going up against Korean alcohol. I want to thank everyone behind me right now for agreeing to do this video shoot with me. And I want to thank Korea for making such great and powerful alcohol. That's it for me. I'll see you guys next time. Everyone say goodbye. Bye! 축배를